er géad was a bheits léasa agus oisina teachta be. Catherine. Oh, sorry, Sarah. Put some junior. But she had a fan of the him, which I forgot to pull. An ní céala bile sin, ce bhna bhana dí sin seo? Tá le dína gar bhaine nach lena dhéo. Tá sé an bhór le chéile. Sé was ficil támana dhéo, go bhfuir I díar. Sorry, you reminded? Yes, my dear. Where to the hoot? Yeah, food. Man, go check a death freshen. Good mad. Brenna abra mam will mal nyoch on chinuk shistach, right? Ach, my breakfast to be some island. Shnisha gama. Father fix right to mission breakfast to death. No stop on what I Wat how shit my mal han him. It's not come my tar Shane, nach home bass and is that cat that out of the inn. Par nach rudi goeskeschen. We'll take the back to death. Quite the cook stress, agus oshin shall a bail tronona. Agus an sin déach líam efin a hút agus chuirich with an lein bha chéliad, mar is cólochtaríad na chaiche. Níl sam fi sin is Sarah. Se is cólochtaríad. Fánis go bheic me, is cóilseisiríad stresa agus líam. Se, is cólochtaríad. Go me leisceal. Jo, sketar sin. Oh, Samsa. Oh, níl is Samsa cos ar táid me Wellens Catherine ar agan tíhile a chuir an ras na rón an caiba sé fadara. Sin ní héín is gorák sin chéad leide hiostar hi. Ben mo. Come shimo. That's my ball, all right? Oh, agus abra mam bin an esker mal snur ball, all right? Slán. Hello? Nóir riire? Ag a héineag? Ítach, ba mé an. Ní caiilean ar orna airgad é. Gur mát asach mé chuin an ar nólas. Slán. Gotcha. Diolch yn Nancy, cech o to? Gyma, y dian of my workout ac yn irid let hyn. Am eisiau how do my workout stor? Ta le grí herún, bín tartar gyn I gwn I leil stifa. Is astra gan draw mi nairnig. Bín an pubber ascult 3K Shaska 3 law and ein na blina. Agus treis an dá law bín si dinta. Bín withdrawal symptoms ar hapa. Nes je héir was. Am se fef Oh, seach nach deas I de Jens I nú, ha? Je gaat zeggen dat je haast niet gegeerd wordt. Hier maar naar Hanje, alle katten hemels. Je dan wacht aan, je wordt nog toe. Dan gaan we een Catherine lessen, is meestal. Nee wel. Ach, thuis je niet toe, waar je het kort genoeg, maar het vet bij deed. Maar nee, gaf van je been. En Esa, hier ben ik kijken met de sissefop van Amsterdam. Wie vind ik gestoken? Kop een koffie, let Angela. Right. Tá go Dirán. Tá barántas go an seo. Chun de haach cónathe agus an pub chuirdach. Is fé tú é heicáil mas míon leat. Ke fábal je bij aan de seo nieuw, maar die erop. Láiste fan sa bhfuil an cin chústa lei se. Well tá bhíana sin nua tá go chun solis maidir leis an duine I ngráiste bhíhíil seoige. A bhhaile gnéir na héile faoin seo? Jenny é mar sin ag spigi hiúil, tá gróla bhí heopm san seo. Má go leor. Tá me de tasnú cuardach an is. Go leis céil, begur amach go dtí go mé críochnathe. Hé? Haar het je garoid. Chachas me gatina friggin gooi. Nou, bak leis an café, Angela. Jo mé an sa café. Tá
an bháin stúir a réíonis, an bhain stúir ági vííomh go sílim. Is léir gohfuil tú anna bhórtas a gas. U se tá, hí se sáchtí céí bhfuil sé a géirí níos so. Ach, bus le dí ára gúhá cefn, tá sé sa cruisís go mór. A rionn siad a héal, páistí. A mu se go difin áin. Bhil páistí a taine ensa. Níl. Ach tuige man mórtas cluine sin a tánad. Is mi seo hóclán mar gur thar Vince ó caiile go máthir. Á, se cúteódí sin le a stór. Bhí mé anna gáir do bhríd, ben Vince. Nís ciúr ar bhealach ná mar bhí mé riamh do gur thar héin. Agus má hí man nás céalna sin leis na páistí. Cénach páistí a ní siad. Á, I mína blianta go chuscipuí. An ceart agad. Ceapas go raibh mo chuid ebre déanta gom. A chánig casa ar an scéal le déanaí. Agus tá fatíos arm go riad san a bheits híos leis. Ó, Tá sé Jackar a bheith an áit nua. Agus gan éhan a gat ar bhór an daoine. Go háirthain ar tá trúblódí agat. tígann go máce a túrástór. Chaimis is péadar tamil America dígann túna bhí mu ní sógi. Habaidir amach a stór má dhéanana teamágat. Ní tramólacha charúint. De bhí a féir ag Vince na bliantáhin. Fér, sála tíis. Donnach an créatúr, ní raibh seach 3 bliana déagdíise an nám, agus a bháthir ag fáil bás le hailse. Fuair sé amach faoin na féir agus duime sé as a bhear ar fad. Ó, tíoch á réiteach an ledín bocht. Bhí rudaí go donna idir é héin agus Vince ar feigi bhad. Ach, dairig le míad a chuirt le chéile a ríis. Sa deire, ar wathe le bríd, tá siad mór le chéile níos. Ach tá fatíos arm nach í fad a bheast. Ó, Tá an stríopach sin a rinne an scrías ina cónaí an seo, I Ros na Rún. Agus I héin agus Vince ag tosaigh le chéile a ríis. Dún póg bríd focht in a chuigad am jocha isací cattá ar siúl. man go méidir go bhuilis. Béidir, ag díomháin atáis. Ach ar réanos, sin é an fág ar thug mé an job sa chefe agus gur thugrig mé fannacht an seirfe tamil. Tuigi me stór. Tá brónar, tá chunál muílart le mo chud buchaintse. Ní túna chuir be stór. A séach í bhúil se bhúil set, Tá go mé péadar faoi bhrúsa sipa mar níon méid defir éis sinna méid. A chuid bhín bhil me sása sa ggóra bhíadra. Fuime, agus míise, gur míle maigad. Agus breanis tásúlam go néú le an reitlach sin ruaige go gaiirit. Béidir nach déirtha sin dam jo céise go cétá I gceist. He? Cé héin? An doctúr seo goibse. An doctúr ní bhuiil. He? Sinnéad? Hey, get a tarlún seo. Tá níl túra magam. Fáil sé bháile éire? Gur an íle maithe. Cai gur nula ganna as a gíhre agus si fád le chéile. Ó a bhí, I tuige nach me. Cai mémocht na rest of the weekend slán. Slán. Hey, tug ar réile sin achos te sin ráhíle puntarm. Bí a hást. Agus sábhfuil amach tíí sté sin ce a tarlú teo. Chn do chláb dúte. Ag tú sin hála Sin enna sé bleachtar I céanna bhí fisrúpain tíine sa gáirt. Gá, tá sé seo níos fáin an na Hill Street Blues. Le chu sin hall. Sin níos cúis ar fáidir is leis. Conín chláigin a tú a héú dífa go goir sin steart. Wow. Oh, yeah, ma'am. Nothing's there but Sheikh Log. Sa pub cúisi be go híle. Oh, yeah, cínte. Well, hus sí héncin a lua. Bhí sí cuiocht a réis. Bé chumpsaí ar túáile. Oh, Raja pub ar srún. Fad second. Oh, Vanessa, má bhean. Slán. Ce a héin? Cá mé mocht. Tá na Gordon Vanessa cael tí haig.
Síle, brech le hanna gait beg trio. Wel cwyr hynny yn y bortus. Taig tá mar tuair chance with the heaps go scéilinn sin. Sinna méid. Níl an scéalánach chaid sin agus sinna bhfuil mar ráfuí. Jason. Hey, cad tú slim sé Jen. Sinna mach nótaí olscoile. Tá sam. Fog shot che Brennorn. Good. Listen this, vet chun dáit cinn tele. Tá mar gel lomlaat. Listen cha fear hálachtach. Okay, good. Cad sin zolta Tarlo. Thug sé ste. Tá mé cinnte nach nearna Tommy Ryan an job sin ar pínach a beaga. Cai sé go bhfuil record a cinnte an agad de díochtáid leis. Ní sé éas go ruí mar sin a chels. Yeah, agus bhfuil dearmó dinta ar amsir na brown paper bags me lia. Freakoid sa Jerry. Yeah. Brenna, bhí me se go person right? Agus bhí agad teisteach machchan nach thugailteach le orbe. So heb go dtí taig le Tommy Ryan. Fit bheith cinnte bhí ar dháin, agus sé sin nach an éan an crow go bhhaid taig a tháinig teirigad. Catherine. Ní mar na bastard is nickel go rim chud cúnta sí gnó. Fá, rud gans mé cheart leil? Níl! Ach! Dieta dis rud a bit mé chearta aimsúla. Cén fer gan os a tíad a chun íns leabhar gan cawrad an chasta túd a bheith spellachan tú. An er rialach a jam. Jason. Tá sé a ggéire an
Chinna sin garage. A chuir mu lesa le mi an sé té go mai, bhfuil it? Sna bhil an? Déan prísún áil? Sgan táidir tá bealacha. Ní hálach se sin. Ní mu tríú dána tá ní anna tú éonrad so ní bhe an tádaí an art. Céim fá go bhfuil siad go bh chéasa mar sin. Béidir cuairt mecrad ag an nó mail gur tá sleigáil faoin chead an na teicní. Tá frigur sin crackad ní bhe cead ana sé. Déting láir leis faoí mat géire. No, Jane. Ní fiú. A bhín ceart a tain. Táidir an bealach. Ní an chúsím ríá. Brianna fá go muid faoin na gáirtaí. Chuir siad anrá bunas cean. Tríd am lóneal í cáilte goin. Cheartú beilechar acu chun damáist. Cum leis gailta níos. A tá just fríd chélig ar rud seo líc. Tá sínta ciúni bhil tú ócé? Yeah, tá na tá. Bhí tíní sa garas just an neara. Agus fuair coppla duine sa cheantar baisa. Chúla na faoi. Tás go síl mór na bhfuil gréab idir téige agus Michael fear a garaiste. Se gur seanta na gairdí gurí téige chean tú sa tíní. Cena bhfuil fina se bí acu gur bonte go leis. Tás go síl mór na be angel a bhí an téig. A ní dhéanana te dún warú. A tearn se éidir níos. Ní gáid éanú a bhína domsa. Erle man an ar a dhéalach sa bhála faúda. Tá go má. Ní híice te dé. Stoigh go muid a geirí ar talamhála tá músa go faúda. Ní déir mé éonrad lo. Right. Nis osi. Widu on inis. Sin inis fuicho. Fuicho. We sé dem borneach. Borneach. Agus sin en dúlikin. Dúlikin. Maar fedí nu heen. Nis. Je gaat toe garen dus kun jij doen. Doe maar, we wekken toe, we niet plegen niet hier 10 jaar te wachten. Maar fedí nu heen. Tá sé an mór leat. Ní chluisiim sa máile nééis ach dadó seo agus dadó siúd agus céanúir maiim de chola síos go dadóéis. Moet zijn fedí bel. Krijg hoe die leis a treatment. Moet je nou waarom? Tá na dochtarí ansásta leis an dulchan chéine tá sé déna. Moet je mi de buchas leidje nach voor zo is een enigste. Tá siad andóchsach. Buchas leidje. Want hij het nog onder. Bhí sin nach chúna mór gur a míle hat. Al ik het hier nach pinjachí. Bhí tú an flethúlinn. Ní romus. Hanú cegur an dó tam sa gaiige. Seinar a rús mis bhfuil leachas nú hanaige. Ní hinan chu ecin mé héana agus ó sin thu. Thóg sin na blintar an thuáil agus tásúla man is go mai na blinta fada eile le chéile agin. Mu si a vertalgus hams. Rénos, beargam sa lenacht ráile leis an albachan. Tá lacht an radio hí a ceidir lábra héile an deirsta bheith tap. Yeah, tá mé bír nach ré. A bhfuil léman. Tá, ja. Am rannim all right. Tá. Jason. Yeah? Ik ceir na ceapan tú faoin méid a thóir leniu. Heb je dat? Well, an gapan tú gan éanaach na Gordaí, an réad mór mar sin, mar meach cúiswa hacu. Hagan go tustas ar gach an freisin. A tó go ré é. Ní ra bhana ceist. Ja, wel, tá nócha daine a rosnar an náidpaig henhí. Yeah, gus meas tú cén fá. Seanós éar nach chaine. Bhín fatis ar aon den rih duine be bhfuil gá agus sprága acu rud ag na bhaint amach dó hain. Agus trí an sé a bhrú sios. In fairness, Jason, tá níos móna é de gceist. Siúlann sé ar chuoine. Ja, wel, cheap mis an rud céan agus ígur chuma aine ceartar. Nis de tar go difriúla mar na daine ar an sa sin. Oh, really? Gus céir de hain? An rud a dúirt sa an fearr a bhí mháthir Paddy O'Connor, frig na Vicky Rogers. Céirt faoi Angela. Ceach go bhfuil?
Toseki go dain sin le mráile. Ach nar hitan an cruúir an Thorne. Seasan si leis. Is aisteach an relationship é. Is aisteach ach cai sé go rud an láidir étar má is fós le chéile. Ní han neisiling go leor cúpaí post an lendi seo. Jason, Yeah? an maní má ráit an áire. Well, tá. Sé ce fopla an nerd imní faoi anyway. Ja, má coppla doch le dín na chuile lá. Right, how much here? My two session there, huh? Slide what? Oh, well, sin níos céirí ná sin. Well, má tá mu sin jo fortú a. Bhain tú slátar an moldhhain a réid. Agus rinne moldhhain sláid am sinní. Yeah, we're 10 days all of these. Gosh, you're a man, huh? That's how big a réirí. Tá si just gonnear an ta bheile in toran in isis slipperísin. Chun go mí mai go. Fang a bit a hand man. Hi. Hi. Oh, hi. Wow, Liam is wel an suúin. Fel si chuid. Kom hier maar, hè. Ik moet aan het hoogte. Ik ben eerst gebanished door de gaard. Well, lach bei Liam de gairí anstúma. Yeah, chuig sé inta suirt scata. Cut mé rá, caiint ar Liam atáid. I give him 2 weeks tops. Go leá sin tan díine ré. Lis sí hosan seo idir dad agus cólín. Dus gon men budel fianna seo ráhuiireach le geochan leis an naar a liganige. Gesá le héar liganige. An gá flochaí sé be? Ní má lei sé mar séine fianna búla zed. Agus capam se nach chuil cuiar óáide be. Mar mé fianán le go bhéta túhaigh sa cheúú gart. Ken sort ní má lei sé mar séine fianna be. Charáil se. No. A chun go deí má an óta sé mar sam sé floch. Bhíanana sem agus leintráid. Beart gon tóstíanana. Héimeis. Dún choína. Ní mistilm, áda í suasan na siad. Sláinte na héan agus chundé bhí ó. Agus a tétá na díaran ná sé bhhad beó. Sáinte, sáinte. Go mé mid beor an am seo ríist. Ja, nu bheith síle teach hín blion rééis. Here, that's all right. Mé go de has mé túsin. Tám se na i bhí rábí go seomla. Hey, nar an action art to show you. Of course you're winter at sea sauce the loud slum. The way you have your man job, can you give it a try? Capán chatúla. Ma cítis nach chu Denise Trigger sin pistal, Denise. When you were 18 Angela sauce the ligan to kind senior. But she got a couple of fucking rock to tape recording champs. No, Neil Denise a géirí ein hiúrá. Mar ní bháin si le Denise, agus tugann Denise ar dochuid go nóha hain. Bhí na léir killer ar siúil an seachtain si a fatisarm go mé party de machra bhí ag an blian. Seo bhana bhí gin dús grú mar si gurí sean fasta. Liam, tas a brilla Evan Pond a héine. Well, bhí me ceapach se go des beidir kosher agrobá. Yeah, Keinte. I mean, mag een routine in B&B. Zit een routine in de gegeven. Ja, dat is een wel eens tussen. Yes, sounds me nation. Well, Charo Ogla Supermax. Kid fi Peter Pan world. Na druk dos ag siúd. Cé? Denise, tá sí lála ní an Liam. Well, mar a dúirte té dúirte go manna caní bhena dóile an bhena seosmodí. Ó, bhí sé sin go háil an cólín, gur míle maithad. Mu sé gníana sé má agus sláinteáte stóí. Buide cha mar gur se go deis. Ó jó se an ácha spáid chu duine sé. A chu sí? Bhfuil sanis go bin an chéadúir in na híal a chu sé mu sin éoncinál mollachomsa. Chaid se nach bhfuil go deo cean tionchar a thuigi mar deir. Sí síos cólín. Déana mi sé sin. Tá tú ceart go leor dína mé héine. Má se de heile, sí síos nó ba mé masliaat agus ba an héine agus ó sin imimecht. Tá go má mar sin. His, chu sí. Gaine na bodí le, he? Hallo, hel sé. Haidí bí. Catherine, a fáilte rúd? Has me tí a go bíam. Etna.
an seo etna. Ach ní hinine etna, sin í tresa. Is in ín lei sémasí, gus le a chara Catherine. Se dí naíon thug me suas a héidir trícha trí blian óchain. Tá na pápéir agus choláirta le chrothó.